Okay guys, pabukid na sa ta guys. Nakita mo guys oh, mo ni lugar diri sa Lumbay, Pilar, Bohol. Oh, mo ni bukid diri guys oh. Nindot kay view. Hmm? Ah. Oh. Mo ni gitawag nilag muto. Na medyo lang, medyo dagko kay mga kahoy, pero naampo yung mga hawan po no. Now, nindot kay view oh. Mo ni bukid sa Lumbay, Pilar, Bohol. Okay guys, oh. Nindot kayo. The best kay nga view ba? Oh, makita gini mo. Pasudar ta sa una, katong yaging semana karon pabukid na sa ta kay mag vlog diri ba. Makita sa nila sa mga idol nato nga mo din yung bukid sa Lumbay, Pilar, Bohol. Okay guys. Thank you guys.